Hola, hola gente, ¿cómo están? Saludo desde San Paulo. Péichaiko gente mba'éichapa añemonde hína ko este día sábado pyhare. Chénte gente péicha añemonde. Otra persona ndapetopamo'ãi péicha oñemondéa. Sapy'a petopáramo pe calle peteĩ persona oñemondéa péicha, upéicharamo upéa che. Entonces amoaguerahakase ko'ág̃a recado. Avei aikese peteĩ tema importante de atleta paraguaya. Hetaiterei pe mitãkuñáre oñeñe'ẽ, hetaiterei oñeñe'ẽ hese. He'i hikuái ke pe mitãkuña he'iha ke ha'e nontendeiha guarani ni tampoco noñe'ẽkuaaiha guaraníme. Che ahechapa la video, ahechapa la comentario ha ko'ág̃a amo arrepondéta. Che nahendúi ningún momento he'íramo mitãkuña ke noñe'ẽkuaaiha guaraníme ni tampoco nontendeiha. Solo que allá ha'e ikane'õiterei pe mitãkuña ha apena apena oĩ orresponde español-pe porque ikane'õ. Ha entonces ramo en ese momento pe mba'e piko ojapo chupe pregunta he'i chupe aja ojedespedi hag̃ua guaraníme ha he'i aja no, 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 porque estoy muy cansada. Ha oporandu chupe ha'épa oñe'ẽkuaa la guaraníme ha he'i aja no, solo que estoy muy cansada. Ha oporandu chupe ndéiko entende la guarani ha he'i que sí, solo que siempre oñeñe'ẽmo che la guaraníme che arresponde español. Péicha he'i pe mitãkuña, nde'íri ha'e que noñe'ẽkuaaiha guaraníme. Pero pe Paraguáipe hetaiterei la gente ignorante oĩ. Umi Paraguáigui osẽa umi gente ohóva pe exterior-re umi ja oñe'ẽkuaavéma, ontendevéma la cosa, ja oanalizavéma la video o la palabra la gente he'íva. Pero pe hyepýpe oĩva pe Paraguáipe, umíva nontendéi. Mba'épiko ha'ekuaa oñe'ẽvaipa oĩ la castellano pe Paraguáipe. Paraguayokua noñe'ẽkuaái castellano-pe. Mavavetéa, tanto kuña ha kuimba'e noñe'ẽkuaái umi doctor, umi mba'éicha umi profesorakuéra umíva oñe'ẽvaipaite la castellano-pe. Piko mba'éicha oĩ ontendéta hikuái mba'épa he'íva pe mitãkuña. Desastre la Paraguáipe la paraguayo ha paraguaya la iñignorante lája. Che voíko sapy'ánte, por ejemplo, che chekane'õiterei ko'ápe San Paulo-pe ha atopa un boliviano, venezolano, peruano, alguno brasilero oporandu che mba'éichapa ja'e me voy a ir en guarani ha ha'e chupe yo no sé, yo no sé. Ha he'i che ndéiko ndaha'éi paraguayo, mba'éicha nde paraguayo nentendemo'ãi. No, porque estoy cansado. Antende, pero naiméi ko'ág̃a hína añe'ẽ hag̃uáicha. Mba'éicha piko peteĩ nekane'õ hína peteĩ vyrorei eréta hína. Mba'éicha nekane'õ hína ha oúva nde akãme ojejapóva nde pregunta mba'e ejapóta. Che por ejemplo nañe'ẽmo'ãi nde la ndajapomo'ãi nde la pregunta umi umi cosa la pérupi. La gente oporandu che mba'éichapa ja'e guaraníme, mba'épa mba'éichapa oje'e guaraníme, no. Che nacheinteresái nada, nada nacheinteresái la guaranimegua la legame, nacheinteresái. La gente ojapo reietéta oĩ che la pregunta la guarani porque narrespondemo'ãi. Solo che arresponde péicha la persona en portugués o castellano, alguna otra cosa, pero guaraníme arresponde hag̃ua nde no. Mba'éicha piko kane'õre mba'e aĩta hína ha oúta peteĩ persona he'i che eremi mba'éicha ja'e tal cosa guaraníme. No, che nacheinteresái, estoy cansado, che péicha ha'e avei. Entonces mitãkuña la misma cosa péa la he'i kuri. Ha'éngo opensa mba'éiko ha'e opensa en ese momento opensa ha'e ifutúrore. Ha'e nointeresái chupe mba'épa mba'éichapa ja'e guaraníme chau, me voy a ir umíva. Nointeresái chupe. La misma cosa che, che nacheinteresái avei. Ha pe mitãkuña oreko toda la razón. Oguereko ha'e toda la razón. Pero ha'e en ese momento nde'i ha'e noñe'ẽkuaaiha ni nontendeiha mba'éicha guarani. Anivela pende tavyrekóti, anivela peje peje pene akãinde peinventa la cosa ha peñe'ẽ. Pehechukaiteiko la pende tavyetereiha. La legalmente, ja peexageráma nde. Ha tavýgui oĩ ko pevota umi colorado umi ha penembosufri hína ko'ág̃a pendejukapátama coronavirus. Kue tavýgui oĩ ko pevota hesekuéra. Ha ko'ág̃a ja pevota jeýtama hína umi colorado umíare porque peñevendepa jeýtama hína. Tavýgui. Así es que primero peñe'ẽkuaa castellano-pe, peñe'ẽkuaa raẽ ha pentende raẽ ha upéi peopina, peẽ itavy'akuéra.